Vous étiez par là-bas. Ouais, bien sûr. De toute façon, ça n'a pas marché, il faut pouvoir montrer la facture. Bon, alors rendez-nous notre machine. D'accord, mais il y a des rangements. Disons 500 balles et on enverra la sauce. On les a pas. Oh, vous avez bien un petit quelque chose, quoi. Tiens, 300 et on n'en parle plus. Oh non, on n'a pas un rond. Donnez-nous notre Mais petits machine. agneaux, moi je travaille pas pour rien. Tant pis pour vous, je la garde en dépôt. De clous, elle est à nous la machine. Écoutez, rendez-nous notre machine ou bien je vous fais une grosse... Eh ben les pattes, là. Quoi? Elle est pas plus à vous qu'à moi, compris? Tiens, là, l'agent, on pourrait peut-être lui demander. Dieu, d'ailleurs. C'est bon. Gardez-le, votre engin. Petit merde. Merde, j'en ai marre de la porter. Chacun son tour. Oh, puis mon père va se douter que c'est moi qui l'ai piqué. C'est toi qui en as eu l'idée. C'est toi, et salaud. Oh, ça alors. Oh, je m'en fous, je laisse tomber. T'es pas tombé sur la tête, non? Bon, et puis de toute façon, il faut que je retourne au bureau du vieux la reporter. Je vais mettre un chapeau sur la tête, comme ça, si le concierge me voit, il dira qu'il a vu passer un homme. Allez, sois pas vache, rapporte-la à ma place. Ah non, mon vieux, pas question, c'est pas moi qui en ai eu l'idée. Bon, d'accord, mais t'es quand même un beau salaud. Puis tiens, prends-la pendant que je vais mettre mon chapeau. Tu m'attendras devant la boutique, hein? Oh, mais dis donc, t'es mal fils Douanel, toi, j'ai pas la bien lu. Oh, ça là. Ah, c'est monsieur papa qui va être content, hein? Et moi qui me fais engueuler parce que je surveille pas les entrées. Ben, tu vas me payer de ça. Et puis, je te préviens, hein? N'essaie pas de me jouer la fille de l'air, parce que je connais la musique, moi. Et j'aime pas les petits malades dans l'espèce. Allô? Oui, monsieur Douanel? Oui, excusez-moi de vous déranger pendant votre conférence. Oui. Ah non, il faudrait que ce soit vous qui montiez. Oui. Mettons que c'est une surprise, mais pas agréable. Touche pas le chapeau! Voilà.